Emne se election jora. Time kwrwi. Nwng ma phaima bwle ani oro nokni parani vote mana bagwino nwng je sano ang rwi tongna bwle. Ang nono riya da hwnkhe ba? Obo si ta kisa nango ta abo. Aboni bagwi de ring nwng ano. Abo ba nini account number ano rohorkha hwnkhe beneficiary add khairikha hwnkhe no paikha bwle. Ehe, ekon ya, ekon ya. Ani Aadhaar update khaijani bagwi account thik wngya tongkha. Cash nango, cash, cash. शाबाश बेटा। Jai Hind sir. Jai Hind sir. Nana, khulumkha, noro ano rwdi, taklai, jeskebo rw nangnai nana, tapok di. Kaham kwrwng khai rwnai ta se. Da ko nana, hambai do. Madam kisa nai himdi do. O ma, tamo sabo bailik bailik sa. Asa kirima singsa. O ma ikla, dara songor se asuk laijak. Phari, phari. Dara, taklai, rwngnai jeske phano. Dara, khulumkha, joto kisu. Rwi malai na phele aro waisa. O, rwlai phele. Tahai jan ja bakha wansugwi babi nai di phele. लेकिन सुन के अच्छा। Iko yong bwrwi, taklai chini elaka o vote bwchanai o madam no. Yong bwrwi, nongni bagwi tamo subida osubida tong? Ano sadi, ang notes khai talangnai, ha? Oma. Marcus babu, ang twi arrange kha chini madam ni bagwi. O phadi oro, kaya song nok sabo, phadi. To madam ha rok asuk tongkho, chair tongo, chair asuk di bai ko. अच्छा, हमको सिखा रही है। Ihi, ihi. Chair o asuk loi kwrwi ang, hani borok hao no achuknai. Iko sabjani phaio. Da ko, asuk lai di. Tamo kuno samung rok da nagwi phailai? Taklai si nono borok si election o bacha hwnkha ba nono logi rwna phaikha ta. O, kaham kok si bwla. Ang bo pailai nwng tongmani. Hablai di. Norok ba hachalni phaima ba lenglai khena. Mina, o ani Mina. Phari ko kolom jakha rang bai kisip sip na phari. Phari, phari, phari. Lachiya de nwng, o rang kisa misa manma bai tongthokjagwi tong. Nono tin bela susto khe mai char tongna bile. No bebare kok sana ta thani. Chosma se kagya, sak sak milik malak ni naya phari wansuk sido. Tholo thiya no nwng, waisa swk rang chakra. O ma, o mwnai bo, borjan twi phaikha phung phung. Phung phung yoga khaimani bwswk kaham sai de man. Nongni deha nugwi le ang haino tongo chao pok pok kwlaijak hai se ma tong sio. Hei, ni bwkhani thik kwrwi. Are? Obo thik khai di hinmani ya. Tik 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 se pungo buphang.